Salang ampia, Mak, tak, Mak? Paket den abih, ah. Lah, kok satarang ko bana api, Mak, kah? Eh, tapi cek mato den lah gaek, kok kalam-kalam tu ma nampak dek den. Iko padi cek mato den mah. Ya, beko lah den. Ya, ah. Ka baa kok itulah nang minum. Ambiak den aia wak ado dalam dispenser ni nah. Itu untuak tamu dek Mak nah. Ah, dapek lah nyo bawo dek adiak ang ka rumah sekolah nyo dek praktis. Ini taragak lah minum iko, ah. Sudah, ciek ko jan ambiak je aia kiok tu lai ndak? Nyo lah Mak simpan rapi dalam kulkas ni nah. Ndak, ndak. Ang ambiak je aia dalam kulkas tu, yo. Indak, Mak. Kuciang, Mak.